аьлча, пайхамарна тӀаьхьара заман чохь хин долуш долуш долу хӀума хаар билгалонех билгало хӀун ду, хӀун ду аьлча, тӀаккха Зу Хувайсарат бохуш цхьа Делан мостагӀа хилла кхин. ХӀокхунна дийцарш хьалха вайна хезна а ду, хӀара мила ву аьлча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нийсо ца йира ахь аьлларг ву хӀара. Пайхамара цхьа хӀонс йоькъучу меттигехь шен асхьабаш тӀаьхьалонна, цхьа цӀана а дина, нис а дина, цул тӀаьхьа дӀадоькъур ду-кх ша аьлла, дисина долуш долу цхьана, тӀаккха цхьана баьхначуьнга юкъехь, цу тӀехь нийсо ярна тӀехь пайхамара цхьа деши дӀа ца луш дитча, къисматехь и деши хӀонс екъарехь нийсо ца йира ахь аьлла пайхамара. Пайхамар оьгӀазвахийта хӀума ма дуй, пайхамар оьгӀаз ма ву, пайхамар халахетта-кх иза. Дала а ца йича, пайхамара а ца йича, нийсо хьан йийр ю аьлла. ХӀара мила хилла аьлча, муьлхачу тайпанах хилла аьлча, Тамими бохуш долчу тайпанах хилла. Цигахь пайхамара аьлла: «إن من دأدأ هذا», хӀокху стеган тӀаьхьенах хӀун хир ду хаьий шуна аьлла цигахь пайхамара. И шега аьлла волуш волу стеган тӀаьхьенах. «قوما يقرؤون القرآن», Къуръан доьшуш бусалба бу шаьш бохуш нах бевр бу цунна тӀаьхьенах. «لا يجاوز حناجرهم», церан гӀодаюкъ аьлла цара еш йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат хьалайолуш а хир яц хьуна. «يمرقون من الإسلام مروق السهم من الرمية», дӀакхуссуш болуш болчу Ӏодах ара а баьлла, дӀабоьдуш болуш болу чӀу санна, динах арабуьйлуш а хир бу шуна хӀокхунна тӀаьхьенах болуш болуш болу нах аьлла цигахь пайхамара. «يقتلون أهل الإسلام», бусалба нах бойуш хир бу шуна хӀокхунна тӀаьхьенах болуш болу нах. Пайхамар цигахь хьахоуьйтуш дерг хӀун ду? Ламаз деш хир бу уьш, марха кхобуш хир бу уьш, Къуръан доьшуш хир бу уьш. И шайгахь хиларца бусалба нах бойуш хир бу уьш. «ويدعون أهل الأوثان», жӀарашна Ӏибадат деш болу керста нах, царна цхьа а дов а хир дац церан. Керста нах, царна беш тӀом хир бац церан. Кхин мо аьлла пайхамар: «لئن أدركتهم», ша церан заман чохь нисвелча, «لقتلتهم قتل عاد», Ӏад къоман Дала дерий терра и нах бойур ма бара ша аьлла пайхамар.